Hi guys, kardom Karbi Anglong, welcome back to Ferguson Tungyang YouTube channel. So don marli atum pini abangke, pini vlog abangke Umnit waterfall damji, don marli atum netum Arleng dopiklo yo. Yo. Waterfall explore damji pu kajir dingpiklo kina. Seme dam longle ti apor chiton si ajoine. Seme pini abangke don marli atum netum dampo. Yo, Dipen Sing T vlog dolo lapen don marli atum. Banghini bangthom don bang kali atum de tangte ho. Oh my God! Wow! Don marli atum non ke netum Langklam nanglelo don marli atum non ke. Dak masa sudak dukan do, dukan nang si hormu si nang don marli atum. Asma pini lusni si dum idam yes, don marli atum non ke. Dukan lang masa su hormu si nang la. Dukan di mang cheparampi yo film la. This truth. Mimi ka, kat ping lon ka. Ni dum na chepara. Jarong aphan ma mate pini aphan ma. Pini aphan. Kana isi la. Si don marli atum non ke netum Langklam arong lelo, Langklam arong pen puthot nangkepar thulo don marli atum, don marli atum non ke puthot Langklam pen Mojan atovar kedampo, keso ipo don marli atum. Left side ahin ke Ronghang arong kedam ahin don marli atum. Lapen lapu ahin ke Mojan kedam atovar lo don marli atum, lasi lapu anatthu si netum dampo don marli atum. Lasi nanglang don marli atum, netum nangkedamlo. Don marli atum non ke Umnit kedamji aphan netum vangbomlo. Don marli atum non ke Langklam nangpar-etlo. Mojan nangkedam atovar nanglelo don marli atum. Lasi kengmen kedam ni tame 25 ba 26 kilometer dokok thai si don marli atum. Netum non si dambomlo, keng dambomlo, athema gari pon don marli atum. Arleng ping mati lapen atovar nang pakka he. Sitame don don lapu lapen ma ode don marli atum netum non ke. Keng si dam nangkoklo don marli atum. Arleng dopik yo. Si don marli atum, labangso video kecheng men kita menang langdun pamenon. Si don marli atum lahelo, Langklam arong lo mate Langklam area lo. Si don marli atum lapu anang, Langklam area thepik. Lapen don marli atum non netum kedamji ke lapu athang lo. Ho lapu, ha, laso anglong apar lang don marli atum netum kedamji, si don marli atum. Bong marli mate korte atum dambomlo. Don marli ta dunbompo. Atum chilo ma chilo le de. Chosma si chikup lo don marli atum ya. God! Wow! Oh, first time le chosma chikup ke don marli atum. Si don marli atum non ke netum Mojan pen puthot nang arong pen nangpar-etlo non ke netum puthot Amtereng aroi nangle pupon lo don marli atum, lasi thengpi arum side lo don marli atum yo. Langtha don marli atum. Si don marli atum non netum mang dambompo, thengpi arum lok lo don marli atum non ni. Anta helo pe lang don marli atum dam nangji. Si don marli atum non ke Amtereng aroi nangle tanglo don marli atum. Si non ke don marli atum. Netum Amtereng aroi. Non monit isi telepo. Si don marli atum Amtereng aroi atum peklangpo. Ko-an si lapu athai kethe ma. Si peklangpo don marli atum. Si don marli atum nanglangdun non. Netum bam dambomlo. Si Arleng do don marli atum kedam yo, netum. Si don marli atum Amtereng aroi kere le. Don marli atum Amtereng aroi nangpeklangpo dei, don marli atum nanglang non. Marli atum lahelo, Amtereng aroi lo. Si don marli atum. Si don marli atum. Neta cross po, don marli atum. Don marli atum, ya. Amtereng aroi lo, don marli atum, ya. Lang chethik don marli atum, kong thik ma pulo, ya. Oh, si don marli atum, netum non ke tovar chini delo. Oh, ta bang pulo don marli atum. Atovar ma chini delo. Lapu ne lang vepin lang don marli atum. Si langroi mane atum, langroi ke chini lo he. Waterfall kuhin si don marli atum chinipo. Tame non atovar kedamji, atovar kuhin si keso mal chini delo don marli atum. Athema beach side mati. Langtha don marli. Si don marli atum kila. Oh. Dam mane delo don marli atum lasi asap su kesa. Ane kesa anim ta mepik don marli atum langtha. Mane helam pame pu ya. Si don marli atum nanglang dun mo, atum dam bomlo. Inggi bang tu ke kalang lo. Tovar mang huden mati. Chini delo he alam mang ado, atovar si chini delo don marli atum. Ada monit Christian arong lo. Christian arong atum aphansi monit duk putang he. Arjupon. Don marli atum non bang aphan arjupon ni pelam lo ya. Tovar mang hudela. Hiluli, hiluli lo bo. Oi ka, nangpo kenal ka? Nangmen solo. Nangmen. Chini ma. Priti ke osor amo ha? He. Lemar osor Priti. Ma. Nang bong lo ma. Amen son lo. Pirbika. Pirbika. Hoi. Hoi. Babu po, ma pinso marso. Arloso. Eh, arloso pina yo, yo, yo. Ba, akop lagi the. Hai, tang pasir saja. Lama ke kachebalo. So, don marli atum, uyu ke kalang lo. Lang mepik don marli atum yo. Inglong ari ari. Lang, inglong ari ari don marli atum lang mepik kan. Dam omlo lapen ladak eri pantang lim lo don marli atum ai. So, don marli atum tovar mang hudet lasi non mang ke puthot aroi nangli po yo. Dak aroi along lang arke arjulongdetlo so don marli atum. Tovar ke lahelo don marli atum mang tha. Bit sai detlo don marli atum. Yo. Don marli atum nanglangdun bom non. Ingnam mate bit ajulo bang don marli atum. Aya. Lalo umli aroi lo don marli atum. Aroi bang asan nasta waterfall along kanong kethe ne keding ne kangkoi ne sinak don marli atum. Atha an dam palet. Don marli atum non atha an dam nga. Tong tong telang don marli atum. Umli aroi yang le lo don marli atum same non mang ke. Itum. Oh, kilometer 1 do kelang ho, dak mane dam ni don marli atum. Lapu bong hang kilometer 1 bak do kelang ho. Don marli atum lapu atha lo dam ni non. Si nanglang bom. Oh, lasi don marli atum non. Ingdeng isi mate waterfall ason lo ta. Don marli atum ladak ta alongsun lo. Alongsun ta pune same ladak ta. Yo, don marli atum. Lang mepik adim ta. Don marli atum la. Ano yo. Lapen lapu athak dolang don marli atum. Akangtui muchot bang ta, lasi non mang itum akangtui muchot bang sedami don marli atum. Non mang ke. Yo. Tongya, Dilip Senior. Lapen Arun Kramsa lapen. Don marli atum, non mang itum atha an pale lang, don marli atum nanglang momot. Don marli atum lake waterfall kecheng lo. Ningkring mo selang bichelo don marli atum. Yo. Helo lang don marli atum ho tha na yo. Laso waterfall ke. Mane lake arling jirmat. Ko lang senang tingthu bom bialo don marli atum lake. Lang mahar long tha lo si lang don marli atum lasi nang lang mesen. Don marli atum nanglang an momon itum athak pale lang. Alang mesen don marli atum. Ari amei la uri baba. Don marli atum. YouTube along kelang arat do than ne. Lapu-an lo itum nangchipiduk pi don marli atum lasi. Labang. So video atum like lapen comment and share, and don't forget to subscribe my YouTube channel don marli atum. Anto se nang support non. Lapen mesen sen waterfall along nangpeklang movie don marli atum.